Ndak kalua. Tahan lah. Maca! Maca! Ndak kalua saro. Wih, punyo. Ako bebo. Biar balik caliak, eh. Oh, kopi coklat den ilang. Dijamua dek laki den di siko, bari ilang. Ma tau den. Lah manuak samonyo, macek lah manuaknyo. Situ letaknyo. Yo ndak itu lo ka den ambiak-ambiak doh. Ma tau den coklat kau. Sia lai awak-awak siko, ndak ado urang lain doh. Yo, sia lo lai. Aden sih di dalam dari tadi, ndak tau den doh. Sia maambiak den tu? Yo, yo, yang batetangga awak baduo sih. Iyo, sikonyo, sia ado urang lain doh. Untuak dek den coklat kau tu, tajamua sih. Coklat maha kini lai tau kau. Eh, lai tau den mahanyo. Ah, tu, tajamua di situ biaso kan ndak ado ilang doh. Tu pambali ame wah tu, ah, nyo. Eh, kok bali ame lah, awak ndak ado maambiak tu. Yo, udah suruah ambiak dak. Takut udah kau. Cubo lah beko kalau nyampang, iyo kau caliak kau, yo. Awas lu kau. Coklat ilang awak bali, kurang awas lu, eh. Suatu kau. Masa ndak tahu? Iyo. Kau dek coklat kau, kan. Ni maliang coklat kau tu. Lejeh deh kau. Suak jo ati kau.